Hello guys rok norok kaham tongmai na hine wansugo ang tini haino hai nang ni bagoi video kaisa toi phekya tei norok joto no kaham tongna hine wansugo hingke ani video no norok first ni simi last jora naidi joy khlai friend jong tei ana hamjaka hingke norok like khlai di tei subscribe khlai di jung tabok awan chalaina nailai tongoi ko awan sermani Hanggarai ni bara awan gura tongmano tabo hi sana ni serka sana bagoi serem kai serka khongnai iko obo haike serem kai paikha tini jorano awan gura paikha oti khemangno kisa ka seri samani tabo sanai kaisa chaine gena ang hiko obono serem kha thoka tabo ang hiko awan chai tongo thoka sini ngai bisu kutui hamjai yang khai kia nang te khai riwo sini kobang kai ang bisu kutui hingga hamjai ya kutui kom na hamjaga ang awan pura serem kha khaikya kothok khaye thoksuka friend chong amne awan tini thokka friend chong tabuk ani wak phunu naina rongno musu torkha sikango to phunu khan rongno tabuk agin sai tekse tor khaiko kotomang kha yang sudah phunu na rongno hiko musu tor kha tabo ani wa sadi hani kosomti ini mung hingga kosomti patani hangwana kosomti ko musu tor kha tabo khai ada di kayu tabung no ada sai tongo biki robong to ka suklai jaya khana hangkai ang thangnani sikang suklai khlangani ini biki no friend song nai baidi sini borai buthai busuke thai ka borai takalai ko kota kai thai kya monia ko haipan mo borai mona lewo abo hangkai sini nok ganti kitchen room senam bojong tabo senamoi tongo bit level singya ko senamani 2 din si koi ko haike senamoi tongo school to na thangnai phaikya iko sau paikya bosajone school to noi gulab barmani naithok sokai koro osoke bar tongkha gulab khumrok naithok ko bari tokha oro strawberry hi ermani buar kha paria kho hi sida ersuka anggo hangga khum iko genda phul naithok ka bari tokha barli khayo hi koto khai oropo obo hangkai red color obo khai hi amo haija naithok ka khum barmani yanga hingke ko dalia bana nai togo bukhuri nokhor ka dalia bana nai togo ko obo hangkai plastic khaing tongi ko friend song nai bai dinaro obo sotra bongo no haikon plastic khai mo khai kisa alada barmani ko narong nai thujak bai ka sabai di friend song o khumrok no
orang hai milok buthai thaijai ko kolok majak oro milok char tangjai hi ani baby porima jaga amo ani baby ni sat ni